Ako rin may bulate. Dudu. Hindi ka pa mag-sleep? Sleep. Ano nakikita mo? Ano yan? Papa? Ako nagbibigay nun. Market ako doon. Ay, may star. Daming star, diba? Antokin din to Mami. Star, dami. Sige anak, isip-isip lang tayo. Mama. Opo, daming star. Dami-damit o daming star? Dami star? Papa. Ang galing damit ko. Papa, ang galing ka. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Papa. Ano pa? Ijan. Laksan mo, Ijan. Eh, sino to? Ijan. Tawagin mo si Ijan. Hina naman, iyan ka. Hambon? Namo ko mahambon? Mahambon? Sus. Ito mahambon. Mahambon. Sino yan? Ijan. Mahambon. Ijan. Ijan? Kaantok ka na, hindi mo lang alam.